Sophia Momodu is growing internationally. She's a good example to other single mothers that they can make it as a single mother. Uche Maduagwu just dey praise Sophia Momodu anyhow these days. Just dey praise am back and front. Ah, wetin come dey sup na? Uche Maduagwu used to be Chom Chom bestie. How come e come make this kind U-turn? My correct people, una no know wetin dey sup pete o. Hey, hey, hey. Una no know wetin dey sup for Uche Maduagwu side. Una know say this Uche Maduagwu used to be Chioma bestie and a personal person. E don tell us plenty things wey we no suppose know sef. According to am, he tell us say he na one of the people wey be say na dem ginger Davido by thunder by fire, make him marry Chioma. Na him Davido come really, really marry Chioma. At the end of the day, e come be like say Chioma come back am. The agreement wey dem agree together say, if Davido marry you at last, this na wetin you go do for me in return. I believe say dem get agreement or maybe dem get contract, because the rate wey Uche Maduagwu just come take dey open mouth, dey praise Sophia Momodu, dey talk things wey he know say these things na truth before, but just because he want to follow the crowd, just because he want to please Chom Chom, na una see am say he come dey talk all those nyama nyama things about Sophia Momodu body. Anyway, sha, as dem talk, dem say, what God cannot do doesn't exist. God fit turn your enemy to become your helper if God really wan do am. That is, if your mind pure. I believe say na him God dey use Uche dey do so. Because all these things wey una see say Uche come dey talk recently now, no be say e no know before o. E know all those things about Sophia Momodu. E know say Sophia Momodu na strong woman. E know say all those things wey dem dey talk for Sophia Momodu body, say all of them na just allegation. But because of say Madam on top, AKA Chom Chom, na him dey work for that time. Na him make una see am say e dey talk all those nyama nyama thing that time. So e be like say Chioma himself no respect the contract wey he write with Uche. Because Uche na him come out, take him mouth, tell the whole world say the thing wey make him dey kpokpo Davido day and night say he must marry Chom Chom by thunder by fire, na because say na Chioma tell am make him dey kpokpo Davido. That time when he drop the post, I remember say that post, he come dey say, "Davido, please forgive me." He say he dey ask for forgiveness for the way wey he take drag Davido like I better pass my neighbor. Say no be him fault o. Say na your wife Chom Chom, na him tell me make I dey drag you so that you no go get peace of mind, so that you go marry am by force. So all those things wey Uche dey do that time, he say na Chioma na him tell am. Maybe at the end of the day now, maybe the promise was that if Davido marry her last last, he go come settle Uche. And una go remember the way wey Uche take this Chom Chom matter take campaign, take am campaign well well, say the only way wey Davido go fit take win a Grammy or even get nomination na if he marry Chom Chom. Maybe at last now, as he come marry Chom Chom now, Grammy he no win. So maybe the thing disappoint them, na him make them no gree settle am, na him make Uche dey vex like this, because I see no reason wey make Uche just dey drag Davido every two two seconds. Maybe as Davido don marry Chioma now, Chioma don collect ring finish now, wetin he promise Uche, he no do am again. Maybe na all those one na him dey vex Uche, na him make una see say Uche now come dey praise Sophia Momodu all of a sudden. No be say all those things wey he dey talk for Sophia Momodu body just dey forge am o. He know the truth. He know say all these things wey he dey talk recently now, say all of them na truth before about Sophia Momodu. But because of Madam, Oga Madam, which is Chom Chom, na him make am, he just dey take mouth dey rough Sophia Momodu that time. Anyway, sha, thank God say God don turn him brain. And now, the thing no dey sweet a lot of people for belle, especially the online in-laws, the Chivido fans. You know, you get to visit the comment section, make you see wetin dem dey do am for there. Dem dey give am water, water. In short, some of them sef, dem don dey even dey threaten am somehow. Dem talk say, why you go do Chom Chom like that? Why you do like this? You first say na Chom Chom, now you dey say Sophia, Sophia. Na because say Chioma no fulfill a promise wey he promise Uche Maduagwu. All this thing wey Uche Maduagwu dey talk so about Sophia, he know before. So my correct correct people, this particular post wey he post so, e come dey make some people dey see reason o. He come write this post. He come say, "Dear Sophia, the God that gives people the grace to win Grammy has shown Nigeria that he's 100% with you. You are a great mom. Because of your story, so many single moms are now speaking out. They now have a voice. You need to write a book on your success story, on how you grow your business internationally. You have shown Nigerian women that they can be successful even as a single mom. So my correct correct people, una see am say Sophia Momodu don dey grow internationally, really. Una see am, you know, she just dey expand anyhow. In short, when they say boss lady, self-made queen, she's a full definition. The people no believe their eye now. You know, sometimes if I just sit down, I just dey reason Sophia Momodu matter. I just dey see the way wey God just come dey bless her recent. She come even fine. She come over fine. Some people dey wey e be like say they never drop one, they never born one pikin sef, they no fit stand for where Sophia Momodu for stand. She come dey shine, you know, see how she round, she smooth finish. So I come dey say, abi na Obio be the bad luck wey e follow her before. You know say sometimes, no be everybody wey e dey around you, no be dey give you good luck o. Sometimes even husband dey be bad luck to wife. Sometimes if you marry some wife, things go first dey work for you. Immediately that woman enter house, everything go dabaru. So no be everybody dey give person luck. Some people dey, if they just enter your life, they don become your friend or they don become your partner. Before you know it, everything about you go just change, you know. You go move from, you know, you go just skyrocket. E go be like say, you know, this blessing, say God don first store am for you. So I come dey see whether Davido, whether im na bad luck, abi na sucking blood na im be to Sophia Momodu before, I no know, because Sophia Momodu post all these latest pictures now. Una see am now, she fine finish for this Valentine picture. As she post am, at the last slide, she come talk say peace of mind won't finish am. Una see the caption, e say peace of mind won't finish am. So that to tell una, e no need to even dey emphasize say peace of mind. Una need to see am, una need to see am for im body. This lady dey enjoy, she's chopping the money. Ah, Agbabola. So right now, I know say she don connect with international brand, you know, all these her fashion things of a thing, you know. People dey talk say, oh, thanks to Davido, say the latest achievement wey Sophia Momodu just dey achieve now, you know, they no expect am o. The thing shock a lot of them because dem be dey think say as Davido don say bye bye, no wan see pikin again, e no get any assistance financially, otherwise wey e dey give these people again, you know, she go come dey beg for money. Na she go even go beg Davido and everything. But instead, ah, the way wey God take dey work. In short, if you no get faith before, this Sophia Momodu own, e go motivate your faith. Na the thing na im dey shock them, the thing surprise them, they no expect am. This na the least thing wey they ever expected. Na im make am see am say the thing dey pain them for body. Now they wan dey carry the credit dey give OBO. Dey talk say, thanks to Davido, thanks to OBO. Na una talk say she no get wetin dey do. Till today, a lot of people still dey claim say Sophia Momodu no get work. Even though say dem dey see everything wey dey do, all the endorsement and many things wey she get for hand, sef, some of them sef don even too plenty for her hand. They still dey talk say she no get wetin she dey do, she should go and look for work. But at the same time, they still dey say thanks to Davido. Thanks to Davido for what? If she is not doing anything, so what are we thanking Davido for? So right now, they wan dey carry the credit, they wan dey carry am dey give Davido, say, na because of Davido na im make Sophia Momodu dey get all this connection. Really? Na Davido make Sophia Momodu dey get all these connections? This na the same Sophia Momodu wey people talk say, the same Chivido fans o, abi Chioma fans, dem talk say Davido no like am, e no be Davido taste, na one night na she be, no, Davido with am, dem no date, dem no get any connection whatsoever. So how come Davido come take dey connect her or come dey link her when she come take dey get all these connections wey e dey get? Abi na Davido na im dey, you know, na im dey give am the wisdom for her head when she take dey connect herself with all these international brand and different different places wey e be say she don shook her hand put? Una say she don dey go another level now, na wan carry the credit, na wan carry am give Davido. Anywhere wey you reach, dem go tell say, thanks to Davido. If not for wetin Davido do? Una say this woman say Davido no get anything to do with her. E no get any connection, e no get feelings, e no like her. So how you wan take link person? How you wan take give somebody connection when you no get anything to do with that person? That person no be even your taste. You no get anything wey e attach you and that person. How come you come dey give that person connection? So are you guys now telling me now that na Sophia Momodu be the person wey Davido really like? Because if you no like am, you no get feelings for am, there is no way be say go give am that connection or e go link am up one way or the other. And another question wey I wan ask una for here be say, una wey dey always dey talk say na Davido na im make Sophia Momodu come dey make am, you know, because una don see am now, una no wan accept the truth. Accept the truth too, so that God go fit still work for your life. Okay, if Davido fit give Sophia Momodu all these connections and link wey e come be say na inside, you know, ah no, Sophia Momodu, e come be say na inside enjoyment na she for come dey swim. What about the main one wey e be say dem dey call Chom Chom? Wetin make am no fit give am that connection? Wetin make Chom Chom no fit grow internationally or see the brand herself? Do some things, go see say yes, na Chioma na him still do this one like the Sophia Momodu. Okay, na Chioma na him like pass, but he no go give Chioma connection. Na Sophia Momodu wey he no like na him come give connection. Abeg make una wake up from una slumber. Eh? Wetin make am that same connection? Chioma no fit use am. Sometimes I just dey wonder say, if to say na Sophia Momodu na him get the connection, na him get the opportunity wey Chioma get, eh? She for don get estate for Nigeria. She for don get estate. Just look at all the opportunities wey Chioma get. It's just for her to sit down say na marriage na be achievement for am. Say na marriage na be her greatest achievement. Say therefore, as person don marry now, you no get dream again. A lot of una go dey talk say, she's married to a billionaire. She don suppose to work. Na anything wey you want, na Davido go provide am. Why people no drag am? Una no see yesterday video. Why people no go drag am? They talk say she be gold digger. Because when Davido cry come out say nobody dey give am, never ever give am gift. People come dey say, why you no measure? Why you go talk am say na blow to Chioma? Na the truth na he talk. The truth is that Chioma no even get to give. Apart from say Chioma, maybe if he be say na very selfish person, even though say no be selfish person, he wan give. Yeah, he wan see and give. Na Davido money, na you come take buy something, come still give Davido again, he come surprise am. No, because anything wey he wan buy for Davido, anything wey he wan do for Davido, na money wey Davido give am. So it's not a surprise again. And once something no be surprise when you do for person, that thing no be gift again. You understand? So na Sophia Momodu wey una talk say e no dey work, go and look for work. See am, work full everywhere. The other day, e say she dey look for models. If e be say e no get work, how e come take dey look for people wey be say go work? Small time na e go talk say e want this one, e want driver, e want cleaner, e want reception, e want this one, e want this one. Una say she no dey work. The Chioma wey e be say una suppose dey ginger am, dey tell am say make e go dey work, make she dey brand herself. Say what, say anything can happen tomorrow. Marriage no be achievement. Marriage no be achievement. Some people dey wey don marry for 17 years. At the end of the day, the thing go dabaru. At the end of the day, the woman no get anything to write home about. For example, make una see May Edochie. See her life, compare her life now and before, when she dey think say only marriage na achievement. For that 17 years when he marry, and just only interval of 2 or 3 years now, look the difference between her life and then. I no say make una no marry o. Me, I marry, and the marriage wey I talk, they dey count am. E still dey count, dey go. Na years now I don dey for inside. So that one no mean say because say I don marry now, I no get purpose for my life again. Na Chioma na suppose dey talk say make e go work. See Sophia Momodu, she is living her life, her best life, the way wey she want am. And her own daughter, she dey give her the best life. See small Imade now. She don be CEO. You know how many brands she don dey influence for as young as she is? All thanks to Sophia Momodu. At the age of 4 to 5 years, im mama don already dey build that small girl. Anything no dey wey go make that small girl suffer for this life, with or without im papa. How many Davido baby mama now think say Davido go wash am comot for their pikin body, talk say they no take care of them again, they no send, they no part of their life again for 3 years? Only dem go still dey take care perfectly with that pikin, say anything no go change. Instead, the pikin sef dey enjoy pass the time when im papa sef dey take care of am. Apart from in emotional way, when papa no dey there, na only that one the pikin go dey miss. Financially, nothing wey Imade go miss. How many of Davido baby mama na think say e go fit do am, e go fit stand? Like so, na only one Sophia Momodu na e go fit run am. She is called Big Sophie for a reason. I no dey hear when they dey see am for everywhere. Big Sophie for a reason. That is the reason. She is different. So make una dey copy better thing. People when they talk say go copy for Chioma, na Sophia Momodu una need to copy from. Because una own marriage now, the thing don bend bend, una wan push another person head enter inside. Na Chioma una suppose advise make e go dey work or make e find something wey e go dey do. Chioma mama sef, when we even know as journalist Kemi take drop am, they talk say the woman na business woman. They say the woman no get time. Today una go talk say e leave twins for house, say na im mama dey take care of. Who tell una? Mama Chioma, the story when we hear about her, they talk say the woman na business woman. She's always on the move. Where you wan see that time come sit down because say Chioma don marry, you come dey do babysitter for Chioma pikin? Eh? Na Chioma na una dey encourage her, dey talk say e marry billionaire, make e no work, make e no do anything. We no say make e go dey work for factory, but I go get some things wey be say they go say this one na your name still attached to. Davido no go reign dey go forever. Davido know say if e be say e business come get as e be today, e go talk say e no wan sing again today because Davido no go dey sing dey go forever. E know say papa dey there. E no go ever suffer. Even with him own money wey e don make, e no go suffer. Not to talk of e papa dey there. They say papa company, say papa shares still dey there. Him own space just still dey there. It's just question of him to talk say, "I no dey do music again today. I wan go my papa company." His space dem reserve am for there. But what of Chioma? Wetin dem reserve for Chioma for her papa side? Na Davido e go depend on. Today una go say e buy $5 million handbag for am. E buy Lamborghini for am. E do this one for am. If Davido don enter papa business that time, I think say e go fit comot 100,000, talk say e wan take am take buy handbag for Chioma. E go come give account now. So na Chioma una suppose dey tell make e go look for work, make she dey prepare herself. Our own and my own difference e dey. If Chioma don still get her own thing wey be say na her own pocket this thing for still dey come, you go see am, small respect go dey. All this one na say Davido dey give women belle, you know, dey disrespect her anyhow just because say she just be a ring bearer, she carry marriage ring. E go limit am. But all these ones wey e dey do sometimes, anything wey e like make it, Davido get that self confidence say Chioma no fit cough, e no get anything. There is nothing like woman get im own. When Davido dey talk say make dem donate for am that day for im birthday, out of all the baby mamas, all the baby mamas, no be only Sophia Momodu bring 1 million, abi 2 million come and say e donate am. Una think say easy, e no get wetin e dey do, but where e for come see that 2 million? People wan talk, dem talk say na out of the child support when Davido dey give am, no be her money, na Davido money out of the child. Na only she na Davido dey give child support that time. What of the rest? Why dem no bring from that child support? Una must see where una go turn am go. So that is self-respect. Na im make Sophia Momodu no fit take nonsense from Davido. And na im make Davido dey even dey fear Sophia Momodu. Even the family dem dey fear am because dem know say this one dem no go fit push head anyhow. All men like woman wey be say dem go fit manipulate, dem go fit use it. Na almost all men for the whole world wey dem go fit use o. Let me say African men, me I no talk say oyibo people. And na only Chioma na im fit into that category. E go easy for Davido to manipulate, and the rest dem get strong head. Na Sophia Momodu na im Davido go come dey do anyhow now. Maybe e go dey press press her bobby, dey press press e bakasi for outside, for front of e 30 BG, anyhow, anytime, anywhere. Ah, that kind thing no fit happen now. So na only Chioma na im Davido go fit do the thing wey e want and how e want am and where e want am at any time. So na Chioma na una go talk say make e go look for work. No be Sophia Momodu wey be say the work wey e get sef, e want some people wey be say go help am dey handle some. The something sef don pass am. When I just check her life now, all these people wey una say that they tear mouth, all of them know the truth. Na just jealousy. Because when dem no fit reach the position wey be say another person dey, dem wan take mouth spoil am. Okay, for example, now make una look this our sister now, this Mary Ojoku. Una know say she be very successful and married woman. She don marry for years. In short, I think na inside last year dem do one kind of ogbonge anniversary for Maldives or something like that. So if you wan talk say marriage experience, she dey for there. She still dey inside till tomorrow. The marriage is still counting. If you wan talk say success, she is still there with her husband. She's still enjoying the marriage. She's successful. Ah, I think the wife of Iroko TV, the CEO, na him dey talk. So no be say na just Kambiakwa person na him dey talk. See wetin he talk. For those of una wey carry marriage, say na achievement. Cause Chioma don marry, na anybody wey no marry, na e come be like say the person e no go make heaven. He say enough. Marriage is not an achievement. Finding the right partner is. Give them space to make one of the biggest decision of their lives. Let them find good partner in peace. Haba. Over 60% of couples claim happiness, often due to social expectation. Na so una push Ifeoma, she go marry nonsense. Every weekend na hospital appointment for black eye and spiritual warfare against physical side chick. Yet she sef dey throw single girls for social media. Rest biko, focus on the economy and let the single breathe. Una see am? E say those ones wey e be say their marriage don ben ben finish. Na all those set of people, na dem dey throw person pass for social media. Go and marry. Those one you dey see, dey say, "Go and marry, go and," you know say your own life don bend finish. If you dey marriage or relationship, the thing don kpafuka finish. So you dey look for person wey be say e go fall for the same hole wey you fall put. Because e wan push you, make you go fall for the wrong hand. At the end of the day, your own marriage go come get K-leg, go come be like am. Then you go come dey happy say, "Yes, we are into this together." As he talk am finish, na so he come still talk say, "You wed a man who intimidates you during pregnancy with potential side chick, yet audaciously mock single girls. Auntie, you have a resident problem." He say, "You marry a man who provide for everyone except you and your children. Auntie, off mic, you are just a single parent. You marry community man, that is community gbola, instead of your man. Sister, you are just a ring bearer." I say that one, na Chioma na him that one fit. If you marry a community man instead of your man, sister, you are just a ring bearer. This na people wey be say dem don tey for inside marriage o. So you wan tell me now say Davido na husband na im be to Chioma? No. Na just a ring bearer na she be. Na community husband na im marry. Chioma sef no go fit take hand knack chest say na only me na im get this man. Na im make una see am say she gum Davido, e dey follow am up and down because e dey fear, trust no dey. E come say, "We are all going through a lot or coming from a lot, but when you see a single girl about 35, we abandon our prayer point and focus on her. I'm happily married." Focus on your own o. Nobody truly wants to be alone. They never find who go give them peace. So not everybody really wan be alone, but they need to calm down, look for who go give them peace. Go and marry, go and marry. Una no dey see all the good things wey dey happen around Sophia Momodu. Go and marry, go and marry. Say marriage na achievement. See am, people wey dey for inside, wey be say dem don get diploma for inside the marriage. No be only say na marriage sef, dem dey successful. Na im dey give this advice so. Go and marry, go and marry. For those of una wey carry marriage like say na achievement. The position wey Sophia Momodu dey now, if to say e marry Davido, maybe she for no dey this position. Maybe she for still dey like Chioma wey be say anytime wey be say anything wey e need, na the man go cut for im hand. She say she want to be self-independent. That many men sef, they want woman like that. Because you know say any man wey marry Sophia Momodu tomorrow, she no go become liability to that man. Woman wey no get wetin dey do na liability na dem dey call am. Abi una don forget? E no get anything wey e dey do. E no wan do anything. No be say e no get the opportunity. See the Adeleke case when the Chioma for marry, na dey say make e no do anything because e don marry. If na say Chioma, na Chioma be, na so dem be. You think say Chioma for rush say e must marry Davido by thunder by fire? Check their Adeleke background. See all of them, they are hustlers. Hustlers. The real person wey be say they come from the billionaire family, Davido na hustler. His sister, they be hustler. Go check them. They dey work 24 hours. They dey work like Jackie. Even the Davido mama sef na hustler. She dey work for one of their private university. Na lecturer na she be before she come be RIP. Why she no talk say na the Davido papa na be the main billionaire? Wetin make mama Davido no talk say, "No, I'm married to a billionaire, no fit do anything"? She was still working. Apart from that one, she come still get another side hustle wey she dey do. Na im be this music. Na she get this music. Na she get the music band. Na im get everything before the thing dem come hand over am to Davido. When you come say Davido become musician today, na right from when he small, na im dey follow him mama. Him mama na im get that music band as him own side hustle, apart from work wey she dey work as a lecturer for university. Na im dey, as we take hear, we hear say na that him band, this him music band, so this DMW, na dem even play for am for the day when dem put am for ground after she don be RIP. So what are we saying here? Because Chioma is married and she's entitled not to do anything. Make Davido work until waist go broke. The one wey be say e dey hustle by himself, Sophia Momodu, na go and work, go and look for work. And you, when you dey talk and you no get work o, you depend on giveaway. Without giveaway, you no go fit breathe. Without giveaway, you no fit chop. And you call that one wey be say na giveaway, na im dem go give you before you go fit chop. You dey call that one say na work. Person wey be say e dey hustle legitimately, na dey say, "Go and work, go and work." Chioma wey no dey do anything, na dey talk say she's married to a billionaire. Yet, all the people wey e be say na the billionaire, na im born dem, go, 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 dem dey hustle. Even Davido sister Sharon talk am say, dem no let that thing shake dem one day, say because their papa na billionaire. I no see the video wey e make. Say because the papa na billionaire, dem no go do anything. He say dem dey hustle. So you wan tell me now say dem go like woman wey be say e no go dey hustle like dem? Eh? Dem go appreciate woman wey be say e come add join their brother money. No be only to come dey collect or be agili come dey collect. Davido sef don kukuma take him mouth talk am. So my correct, correct people, make una give honor to whom honor is due. Sophia Momodu, she's trying, she's making everybody proud. Na make una say all the people wey be think say, "Ah, na so e be before." Now dem come dey make U-turn. Because no be the way wey dem think am, no be so e be. Na this Davido sef wey even give dem space, na im make many people come dey see many good things about Sophia Momodu. All the things wey dem do before, dem dey carry all the credit dey give Davido. Now dem come tell you say, "Ah, this babe na hustling babe o." So na im dey do all these things before. We think say na Davido na im dey do am. But yet, dem wan still dey carry the thing from underground, still dey give the credit to Davido. All thanks to Davido. If not be Davido, she for not fit get all this connection. Why Chioma no fit use the same connection wey be say na im be the main wife? Abeg, my people, na as I take see am, na so I take carry am come o. For those of una wey think say marriage na achievement, see people wey be say dem don dey for inside the marriage institution for very, very long time. Dem don give una advice. If you wan still dey there, dey think say because say you marry, make you dey there. The day when your own go happen, nobody dey pray make im own scatter. But anything can happen. Anything can happen tomorrow. When May Edochie dey inside the marriage, you no know say one day, one day, she sef go come become single parents. That is life. Anything can happen at any time. If you no collect example from May Edochie o, that one na your toro. But no draw another person make you fall for inside hole the way you sef take fall for inside hole. Make una collect sense for Sophia Momodu. Sophia Momodu is making everybody proud. Everybody around her is short. They are so proud. See how she fine now. Make una check the babe finish now. Agbabola, hey, wetin be money? Agbabola, she is chopping the money. Hey, Sophia Momodu talk say peace of mind wan wound am o. My correct people, make I hang the matter, the tori for here. I go see una very soon for my next video. Don't forget to subscribe, click the notification bell for more updates so that anytime when I drop ogbonge gist like this, you no fit dey miss am. And those of una wey be say una dey support me for this channel, wey don subscribe to this my channel, God go bless una for me plenty, plenty. I go see una very soon for my next video. Have a blessed day. Bye bye.